Reit, dwi'n newydd, croeso wpla Bobby Hook2 baby, rydw i'n newydd recordio 50 munud werth o raglen, wych, ac yn anffodus, mae'r cyfrifiadur wedi dweud na, sydd yn beth da. Gadewch i fi grynhoi beth a wneithbwyd yn y rhaglen. Wnaethon ni wrando ar Kansas Got to Rock On. Wnaethon ni wrando ar The New Fast Atomic Daffodils gyda Beatlemania. Wnaethon ni wrando ar Lena Lovitch yn canu Sleeping Beauty. A wnaethon ni wrando ar The Passions Into Night. Gawson ni gyfeiriadau niferus. Hold on, just cofnodi Sleeping Beauty. Gawson ni sawl cyfeiriad at y llyfr yma. Nifer o'r llyfr yma, neu o'r broliant, llawer o sôn am hwn a hwn, oll yn anuniongyrchol wrth gwrs. Wnaethon ni sylwi bod Ffogat Live yn troi'n Ffogat Evil yn y fideo. Thomas Dolby, Astronauts and Heretics, ac wrth gwrs Final Cut gan Pink Floyd. Dwi ddim wedi gorffen adolygu rheina. Be arall wnaethon ni? Wnaethon ni edrych ar hwn, just yn fyr, a wnaethon ni sylwi bod y stereo llorweddol yn hytrach na vertigol yn ddiffiniad o fywyd wrth i'r hambwrdd o CDs fynd allan yn anfwriadol a taro popeth i lawr. Wnaethon ni wrando ar y recordiau ac wrth gwrs sylwi ar siap y ffram y metronome yma. A mae nawr yn amser i ni ystyried pam na weithiodd y fideo ar y cyfrifiadur. Ai oherwydd y cynnwys? Pwy a wyr. Ond dwi'n falch bod e heb gael ei darlledu'n iawn oherwydd roeddwn i'n orgynhyrfus. Roedd y comedi'n wych yn fy meddwl i, ond dwi'n ffodus iawn nad yw e allan yna i'r cyhoedd, oherwydd rwy'n dod drosodd ychydig yn neurotic, difeddwl, gorgynhyrfus, a belch. Ond mae Duw yn fy ngweld i, mae'n fy ngweld i fel ydw i. Yn fy nghalon, mae'n gweld fy mwriad. Beth yw fy mwriad wrth wneud balch, cynhyrfus, egniol, doniol, dadleol a heriol? Wel, mwyn crafu'r wyneb wrth gwrs. Dyna oedd fy ngeiriau ola yn yr wpla gafodd ei ddarlledu ar y radio gan y Gorfforaeth Brydeinig. Ni fyddaf yn ystyried gwneud hynny. Byth eto. Ond fel esgus i fwynhau gwrando ar y gerddoriaeth uchel mewn tŷ gwag gan fod fy ngwraig yn torri ei gwallt ar hyn o bryd, mae'n ymarfer buddiol i mi i ddysgu gymaint am bethau. Y canlyniadau i'r bleidlais yn fy mhen, gafodd Kansas 70%, gafodd The New Fast Atomic Daffodils 61, a nes i esbonio pam oherwydd y ffactor Real People ac Oasis. Gafodd, mae'n ddrwg gen i, mae'r meicroffon fan hyn. Gafodd Lena Lovitch 78, enw'r ganodd Sleeping Beauty, a wnaethon ni ystyried defnyddio'r internet i ddarganfod mwy o wybodaeth a edrych ar eiriau. A dyna un peth dwi eisiau dysgu gwneud. A dwi'n mynd i wneud e yn y fideo nesaf. Ar ôl y fideo byr hwn, fydd yn eglur yn grynodeb o'r cynnwys heb ei ddweud y gwir darlledu unrhyw ganeuon. Ac yn ola gafodd The Passions Into Night 71%, un fwy na Kansas, ond yn sylweddol llai na Lena Lovitch. Mae hwnna chydig yn dadleuol oherwydd rwy'n fan o'r Passions. Dydw i ddim eto'n fan o Lena Lovitch, ond mae cherddoriaeth hi oherwydd Thomas Dolby.
wedi dod yn fwy I fy sylw. A dyna pam brynes i'r album I chwilio am Thomas Dolby, ond dydy ddim arno fe. Ond roedd y gan Sleeping Beauty yn wych. So, dyna grynodeb. Dwi'n dyfaru bod chi ddim yn... Dwi'n gresynu nad ydych chi ddim yn gallu gwylio'r fideo. Ond mae yna bethau gwell mewn bywyd. Wrth gwrs. Diolch am ystyried yr hyn a gollwyd. Fy enw yw The Bubes. Rydw I yn eich caru.